Vatonyeka vakakũsĩĩwa mũthingitho mũnene wa kĩũteti ngalĩkonĩ ya ũlei ĩtina wa amwe ma ambunge kũtilĩka na kwendekethya ũla waĩ Chief Justice David Maraga kwĩtya kĩvĩla kya ũsumbĩ 2027. Maineena ũmũnthĩ ũmbanonĩ wa mũika kũya Ufungamano, mũmbunge Carol Omondi, Wilberforce Oundo na Caleb Amisi nĩmalea vyũ wandanĩ ngwatanĩo ya ODM ĩla ĩtongoew'e nĩ Oburu Oginga na kũweta sanzũ kũmũkwata mbau David Maraga. Mayenda mũika kwosa kura na kũmũkwata mbau Maraga kũokoa nthĩ ya Kenya. Mwaka Mweũ nĩ mwandĩki witũ. Kwa kĩla kĩonekaa ta mũtilĩkangano ngalĩkonĩ ya ũlei, amwe ma atongoi na ala me ĩkundinĩ ya Linda Mwananchi nĩmaweta kana mayĩthĩwa maikwata mbau atongoi ala methĩĩtwe ũtongoinĩ kwa ĩlungu yĩasa, na vala mamũkathĩa ũla waĩ mũsili mũnene wa makoani David Maraga, maimũweta ta waĩlĩte kũnengwa ĩvuso ya kũtongoesya nthĩ ya Kenya. Tunaweza jiunga na huyu na huyu, wacha watuunge, lakini hatuwezi enda kwao. Hao wakuje, this is our call for our generation. All these tribal groupings must come and support killing people like Maraga. And if Sifuna is not going to be a presidential candidate, the only person I will allow Sifuna to deputize is Maraga. Nobody else. Now they achieved their call for their generation. What is the call of our generation? What is this generation fighting for? This generation is fighting for economic liberation, economic emancipation, economic recovery, economic renaissance of this country. That is the call of our generation. Hakuna kurudi kwa tribal groupings. Msituambie hapa ati hata kama bora tu Ruto aende, tunaweza jiunga na huyu na huyu. Wacha watuunge, lakini hatuwezi enda kwao. Maraga nĩ ũla watongoesya ũmbano wa amemba ma kyama kya United Green Movement Party. Katĩ wa atongoi angĩ, nĩweevĩta kana kethĩwa akanewa ĩvuso ya kũsumbĩka nthĩ ya Kenya, akaĩkĩĩthya kana nĩwokitana na maũndũ ma ũlũsani. Thank you. I am ready to declare on oath. I am ready to declare on oath my assets and give a full account of how I acquired each piece. That I can tell you. I challenge fellow Kenyans, this is my personal pledge to you. I will not steal from you. I will not allow my family to steal from you or my friends. Those I will appoint to serve with me, I will not allow them to steal from you. Resistance to corruption is not a slogan. It will be the governing standard of my administration. I will empower the investigative and prosecutorial agencies, including EACC, the DCI, and the ODPP, to carry out their mandate without political or executive interference. Kavindanĩ kau, mũtongoi wa kyama kya PLP Mwandu Martha Karua nĩwatũla mũtĩ silikalĩ kwa kũvingũa ĩvuso kwa mbũlĩli kũmanyamasya ene nthĩ. Aiweta kana mũinyũ ũũ nĩ mũisyo wa ũnĩ wa nthĩ ya Kenya. Do we have to worry about goons when we are leaving our houses? Has this become Haiti or worse? We need conversations. We are not helpless. There's something we will do to rescue ourselves, but we will have to be together. Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩ ta wa Mwaka Mweũ.